ကဲ သတင်းထူးပါလာတဲ့ မျိုးတို့ရေ ဒေါ်နယ်ထရမ့် ဒီကနေ့မနက်မှာပဲ ဆေးရုံမှာ ဆုံးပါးသွားတယ်ဆိုပြီးတော့မှ သိရှိရပါတယ်။ ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော် နေ့လယ်ကတည်းကနော် ဒီကိစ္စကိုသိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဟုတ်သည်ရှိ မဟုတ်သည်ရှိပေါ့နော် yes or no ကျွန်တော်စုံစမ်းတယ်။ စုံစမ်းတော့ အဲ့တော့ ကျွန်တော် လွန်ခဲ့တဲ့ 2 နာရီဝန်းကျင်လောက်ကမှနော် သေသေချာချာသိလိုက်ရတာက ဒေါ်နယ်ထရမ့် သေဆုံးသွားပြီပေါ့။ ဒါ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam ar dilottú dua. Beca beci kúci mikká laiggé hóbor gán fúni, sóiyi de gollot hoi no fari báiye. Toi añáttu montor fúniyóre kúci laiggé, montor hotá yiánore cótkara 90 no fare, ehón online or mamala hísabe. Toi Bormar midiyattú tuli dórer, aijjó oinno oinno héilla midiyar mazé, Al Jazeera midiyar mazé tuillé engor. Cúkuriya báiyain, Lalfunda moijjé hoótto. Lalfunda hoilé buzó né? Buijjé di, taraimma, taraimma. Íte moijjé buli hoiyóre 6 tarikor mazé eçé hotá ekkán niyalaiyíbo. Toi dua goró báiyain, moillé ki mori no fare né? Háyat to Allar, háyator rosi to Allar eçé. Kafer ókkol, mucrik ókkol, inde beggún Allar átor mazé. Te ekkana fúniyóre gaa zor mikká maccíl ekkana, bes, híndilla mikká óiye. Toi dua goró, onora ekkana beci lobe zan híndilla yar age bade 6 tarikor mazé, 2ta baze moijjé en gorí de asé, Al Jazeerar mazé hoiyé en goró. Tarare lamba gorí fúnai no fari, midiyar hotá hísabe. Dua goríba báiyain. Toi cúkuriya, aijja óilde 8 tarik, 4 mac 2026, hás gorí onorar muúntu aigiyói goi. Kessú Rohingyar update hoiyúm. Toi hotá yián fúniyóre de kúci mikká laiggé. Añí yián sóiyi seriously ói héen goiddé no, fúnidde, fúnidde hétolla onorar muúntu tuli dóri di. Onora yó só, yián de kiyólla ehón AI r zomana hísabe, technology zomana hísabe, dhoilla bodhoilla banai faro. Toi ehón Bormar midiyattú hoór hísabe yián hono banawoti no, ende hóbor te, hóbor te yó sóiyi faiye no hono óibo. Éilla kiyólla Lalfunda moijjé en goddé. Toi cúkuriya gorír, moille ebbe jahannamot eri. Hoi farir né, yá ekkán. Ar dusra lombor mazé Bangladecor mazé ekkán gorí sók fagai fán mikká lage báiyain, dua goró Mog bagir babote. Toi añí tuáñrare entú daháiyum, abas no fúnani faijjum, kiyólla areggúa midiyar giyóre ar ekzonor tulonnan ezazot nái. Tuáñrare abas sára daháiyum, añí nize hotá tuáñrare hoiyum. Cúkuriya. Toi tasára abar mazé añárar uggúa bái yiántu hotá hoibó, añárar Mister Boya Sarkani, amattú kessú hotá hoibó. Toi añár faáttan fúrai gilé mottor añí yián cúru goijjum, lamba no goríyum añí. Toi kiyólla hotá koumolla zatilla zodi faida ófan lagedde ói gilé, hotá hín fúniyóre nize kessú amol gorí faridde ói gilé, nizolla, nizor koumolla faida óibo. Ín añára honókkata entú dhoóñr manúic boniyóre, foicá hamaiyóre, fuzzí endilla bakkai óla no, añára lilla billa Allar waste hókkor babote hoidde. Toi yiántu hoilé cúrur mazé hotá hoilám de kiyólla, duniyare duk dedde, dec duk, hotti decore duk dedde, héen lók goru suda moijjé hoódde, yián Allah buli ar ekkán kúci mikká laiggé de, fura Amerikar manúic beggún kúci ite moijjé en goilé. Ki hoitó saidde? Fura Amerikar manúic zedún asé, ín beggún kúci ite moijjé en goilé. Lalfunda moijjé en goilé, ri adab ól, dhila dhila mentality. Te yá ki gorá foijjé de yían añí incállah rati hotá lamba ói zaiboi, hotá yá ekka tulile lamba ói zaiboi, duniyar babote hotá tulile lamba ói zaiboi, hísabe añí mottusor goríyore, ei taraimar gán eddur fúni faijjó, ar mottusor goríyore yiántu Bangladecor babote kessú hotá añí onorare tuli dóriyum buli acá gorír. Aró eçé beca beci murubbi ókkole añárar hañsor mazé hotá tará der. Ei, ar ehón noiya gorí ekkána gorí ore fárat mikká ladde, kúci mikká ladde, Bangladece ehón Mog bagire mal dedde, híinore dase sanction lagai de hísabe. Ehón border entú Teknaf elakar héntu ehón beci safety ói giyé de hísabe. Ehón beggún baáttu, Baásarattu, Zinjilattú, Koksbazarottú, Sitangottú mal ókkol boror báiye. Toi tuáñra entú dekór, mal, héilla BGB ókkole mal ókkol dóri dóri de, tebelot de beggún Rohingya de Bangala. Ki hoitó saidde? Rohingya de Bangala. Toi Rohingya de Bangala zodi engori yar, yían Bangladecor sorkar noiya sorkar boinne hísabe setan óiye. Yar age kengori kengori diyore Mog bagire eddur powerful banai de, ó de Rohingya no ne. Rohingya rabar boniyore goijjé de híyan onorare zanai dibolla saidde. Añí hoitó saidde, zeduggún Mog bagire mal dedde manúic zedún asé, Ek lombor mazé, foóila nombor, nombor one or mazé Bangladecór rifuzi kemot. Ehón entú no faredde, entú manúic zai zaiyóre, Sitang zaiyóre, Koksbazar zaiyóre, bas sárar héntu gura gura but loi neibóli bor budot tuli der, héntu loi zaiyóre golar goi. Te híin ore de asé Bangladecór sorkare ehón sok meille hísafe, ehón noiya kanun order gorom hísafe, fottí zaga zaga Sitangor fottí gañçe gañçe Bormáttu mal ókkol goródde, WY ókkol goródde, inore fottí din di but, tin but, héndilla mal diyóre zaibar somot tel wagaira híin loiyóre zaibar thaimor mazé de asé dóri feledde, endilla kessú hóbor onora dekór báiyain. Añí tuáñrare BDB r abas fúnani abar edde kiyólla ar uggwá midiyar giyóre kiyólla abas tuli dóronan bála no. Hétolla onorare hotá yián hoibolla saidde. Tóile báiyain cúkuriya, dua goró. Tuáñra Bangladecór mazé ziín manúic ókkol, maa boináin, baf báiyain ókkol asó, tuáñra ódode moiya fakka, hon fakka táiba de, tuáñra kessú gorí no faribá. Tuáñra Mog bagire mal diba, tuáñrar bisar hoçé, tuáñra duniyar muúntu aiyóre, oçágottu aiyóre de asé Mog bagiye añárar maa boin zulum gorér buli hoi. Aijó uddá manúic forgarat, aijó uddá manúic farat de híinor uddá no mani tuáñra uddá Mog bagire mal diyat táikko. Añí hoitó saidde, eçé zodi hotá gollot hoói diyé de gile, hás gorí ore onorá Bangladecór murubbi ókkol zedún asó, hotá gollot hoói diyé de gile, tuáñra añáre hoi aiccó. Tuáñrar théngot zutar lati háiyum añí. Añí fura detail átali ore baade hoóidde. Fura Bangladecór mazé fottí kuna kuna añárar manúic ókkol asé. Hóbor de de, hóbor lo de manúic ókkol asé. Te hítara lombor só tuáñrare ditam né, duñraibólla hítarare, tuáñrar power estemal goríbolla, há? Zeduggún Mog bagire mal dedde híin Arkanor bútottu aiyé aile zedde no. Añí fura Rohingya zatire yián añí bisar diddi. Itará de bisar tuar. Háiddo fura giyé buli hoóide de muúntu de háñt de holal, sair de holal dor buli hoiyóre tuáñra de asé bisar di faror. Tuáñra bisar di faror de kiyólla? Tuáñrare Mog bagiye militariye zulum goijjé de Bangladecór mazé aiyóre rifuzi boinné de duk fodde hétolla no ni tuáñra yián bisar tulódde. Tuáñra Mog bagire mal dode mane ki? Bangladecór kemor hotá hoóidde. Bangladecór kemottu héntu manúic Sitang zaiyóre, Koksbazar zaiyóre, bas sarattu héinle héinle mal ókkol Bangladecór fulic edde BTR, fulic edde BTR eçé beggún hono Tarek Rahman no to. Eçé Awami Ligor sudda háñt ókkol aijjó asé no eçé. Eçé ki BTR ki, immigration beggún ki eçé ki bodoli félaiye niki? Eçé Awami Ligor thaimor mazé ziín accíl manúic ín beggún asé no eçé. Te tuáñra Bangladecór mazé aiyóre Rohingya lidar só, ettottor hotá hotá, ettottor gal mari mari hotá ókkol hoódde Rohingya lidar ókkole, azaber, azaber gal mar hoódde, tuáñra de tuáñrar gún ekkán uddá sóiyi hotá no, tuáñra gún beggún fake kabbe. Kiyólla tuáñra Mog bagire mal dodde tolla. Zeduggún manúic dóra hár Bangladecór murubbi ókkole hoódde, beggún Bangladecór kemottu zai zaiyóre mal ókkol furai diren hoódde. Tiañr bunda loi loi zaiyóre, Mog bagire mal ókkol loi zai loi zai diren hoódde. Te héndilla hoódde óile tuáñra ín buzódde hare? Hoódde hare, buzódde hare? Buzí faro né kessú hotá hoóidde? Há? Só tuáñra ín to? Ín añára gal mari de no to? Ín goto haillar, goto haillar. Sitangor mazé bas sarattu dóredde Bangladecór BGB ye. Héilla dhoóñr dhoóñr dera, uggwá dheramor mazé guñça 1500 kilo, 2000 kilo héilla dizel ókkol héilla, héilla guñça 100 dheram, 200 dheram héilla, héilla bor bor mazé dóliyóre, héilla petrol óite, hána óite, háiddo óite, héilla zeto dilla mal ókkol, bulut ókkol asé, hín beggún Mog bagire foóñsai dódde, tuáñra Rohingya foóñsai dódde no niki? Tuáñra Rohingyar abas sára Bangladecór maincé Arkanor mazé foóñsai fare ni? Há? Corom sára tuáñra biyakkol ókkol. Añára muúntu aiyóre hoóde ki Mog bagi zulum gorér, militari zulum gorér, ítarar boda sibito duñro, ítarar mal saman duñro, Rohingyar hátiyar dóijje de ítarare honikka no do. Tuáñra begairot, corom sára ókkol, behaiya ókkol, begairot ókkol. Zona Arkanor mazé eddin gúm zaito óibo na. Tuáñrar baba ókkolore, ma ókkolore de mal fottí mottí foóñsai diyóre. Tuáñrar babor dinna gulam bái fán gorí ham goródde, tarare de honódin eddin diyóre dóra hái de añára bana ARSA re mal der buli hoi eddin añára ekkana dór dóijje de dahó na. Añára ekkana dile bostu fán. Tuáñra oi ARSA loi ham goródde éilla buzí faittam. Tuáñra beggúne mili ere Mog bagire mal dór, ora to diki añára Mog bagi zulum gorér. Hoddin homota, homota ma bóin hodún niyala giyé, óde añáráre Mog bagi einle zulum goijjé, zulum goijjé de ziín sendar sára asé híin hoódde, gom mone no hoór, ziín niki dhoóñr manúic fot hoódde, bolla ora hoódde, sonore dheer sára homon goijjé de, híin hoódde Mog bagi loi beggún juain. Hotá hoódde híin gollot ne niki sóiyi, buzí sóge hotá. Buzí faijjó né? Mog bagire tuáñrattú hók lage de óile Mog bagire mal diya hom goró goi. Dui lombor or mazé tuáñrar hók tuáñrattú mare, tuáñrar hók tuáñrare honikka loi no dibo. Ziín bisar kar gorér híin ódde jahannamor finnamor tole zargói. Buijjó né? Amerikare sanction lagai diyé. Cina, Racia, e miliyóre Iran mariyóre ya holla, ore uñti ójjon gorí, Saudi ójjon gorí, Saudi Arab ore na rati live or mazé aiyóre hoiyum tuáñrare. Ki ki goijjé de, ki ki no goré de. E duniyar hóbor, tuáñrattú duniyar hóbor beci kom lage, se duniyar hóbor ekkán hoó foribo né. No buzé de tarare buzái diya foribo né. Tuáñra na, ziín niki educated, ziín niki foñyaci ókkol asó, tuáñra beggúne buzó, Rohingyar hotá bad diba na, Iranor de Israelor hotá, Palestinor hotá, híin loi duñr no né, Rohingyar hóbor bad diba lage no né. Kiyá tuáñrattú híin forana mage, Rohingyar gún forana no mage. Buzí faijjó né? Hotá añár gún tuáñra moza no faiba. Buijjó né? Ore Bangladecor moto hókumot gorédde, ziín niki Arkanor bútore ham gorér, hítarar báiyain loi, baf ma loiyóre hókumot tarár loi soladde. Hítarattú nize center nai, háibolla zaga nai, háibolla duwa tel no dibálla, bátor mazé sel dibálla nai, hítarar loi beggún hókumot goré, háit mazi óite, sáit mazi óite. Ar oinno manúic loi no fare to. Ziíne munafekot sáñt de, hétarare honikka kessú no goré. Bangladecor kemor mazé duwa siri zaito sar. Arkanor mazé eçé Mog bagi Arkan agagura kobza gorí félaiye. Héçe doona héen goille, añárare híine ki baiye? Héçe zaile mori zagói. Ar tuáñra eçé no moriba, Bangladecor kemor mazé félaiye, tole tole guri guri, ambalai ambalai, maiyafuain táñga hore tole tole duñri duñri, ba hók faiba, tuáñrare hók dibo. Hór mikká gori hók dol théng tuli tákoya, hók dibo buli hoi. Faiba. Cúkuriya. Buijjó né? Ar tuáñra Bangladecor mazé edún manúic asé de, tuáñra uggúa tuáñrar neta asé de, tuáñrare mara de, aga lora sora cíkai de, héinla uggúa murubbire dóri félai de, tuáñra niyala niyala, tuáñra ek dhákottú hañdiba, ar ek dhákottú bac gola diba, ek dhákottú hañdiba, ar ek dhákottú bac dibálla duñriba, ek dhákottú hañdiba, ar ek dhákottú bac dibálla duñriba. Kiyá híba táile de tuáñra zimmadari banai no fariba, kiyá dhoóñr dhoóñr gal mari no fariba. Hé? Te ar ekkán asé. Ó Allah, duniyar mazé bazi. Foreign sagiri tuwa gore, ekzone théng gori bua gori de jini, ar ekzone do, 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 karo héçe do, goru duñile, goru híçe goru uçile mare do. More goi hagiri tuwa goi mari ore ya kuçe tuçe giyo. Hénken ga boddac, tuáñra hénken boddac no óiye. Bangladecor hono ín óilde, endilla mikká mari, nobir mirasdar, beggún dhoilla re, Kuranottú dhoilla nai to. Rohingyar bútore beci. Endilla fuain maijjé de beci, ar Rohingyar bútore Malaysia to beci. Allah billah tillah hamot dor kum maijjé bang gori félaiye, ziba bari maijjé ba fari fari giyói. Ettún ze gura fua hát 10, ze 8, ze fuain dóre tuáñra héngori mari félaiye, authority tuáñra biyé de, tuáñra hábot de. Tor kanun zeddúr asé eddúr massé na. Duppa fán fulo fán gorí ere siyon sóre massé na, tui direct ekzonore engori londa gore engori sibi dóra diye, ar londa iye marer de marer, kiyá boddac gorí na marer de, híte hé tor hozuri gorí 8 bosór ze fua goi, hé tor hozuri gorí félaiye de. Sonor mazé faní beci ói giyé de, ar boddac no óiye de. Ei, beggúnore hoóidde na, tuáñra beggún guccá no óiyo. Añí tuáñrattú hát zor gorí maf sair, tuáñra beggún guccá no óiyo. Ei, héndilla maincé eri, sagiri tuáñi ata de. Héndilla maincé, Allar kosom. Yá hotá mozin no fúnile mottor guccá ítar fiçe ore sala duwa. Te ucca añí tuáñrare lami tami bái, bái tami no, naki añárar decor mazé añí nize lot faiyí. Hotá buzí faijjó na? Ebbe Kúda ki kosom, añí nize sóke dekí bade hoóidde. Moloir hotá no fúnile, endilla mari dibo, noóile kum tuli dibo, matár uttú, gonda tin gonda, noóile héndilla gorí mari dibo de direct, lenda, lenda gorí feng kuri feli bade, héndilla gorure mare, mare de direct. Yá kene, yá ha bosór maribo 20, anni sun 20 bosór, tui ziyán goijjós siyan amar anni sun tor ziyól 20 bosór. Beça ko hoódde niki, góror mazé beçi endilla eçé giya hoó dui dus goi, eçé zaiyóre fuain dunore fonná forar bála hotá, yián de Kurani elóm fonná forar bála hotá re. Tor duniyaiye kanunor ulta ói fon gorí, tor héilla gorí, ar tor fuain dunore maittam hoó, 8 bosór, 7 bosór de gore. Eçé ham no fodde no eçé na. Cúkuriya, jazakallah khair. Toi tuáñra honikka guccá no óiyo, yián to uggwá bái, añárar báiye kessú hotá hoiyé de, hotá gún ekkán cúndor gorí aró fúnilo, añárar Mistar Foyaz sábe kessú hotá hoiyé. Toi ekkán gorí aró onora fúni aró lo, añí hotá gán cúru gorí, hotá lamba ói zargói. Hotá buzí faijjó né? Tóile añí cúru gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zedukkún Bangladecór muhájir kemor maze maa boin ókkol asó, hás gorí onolla ekkán bicí important ekkán message loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Ar zedukkún Bangladecór pablik báiyain ókkol asó, ar zedukkún boro boro hasti ókkol asé, ar Bangladecór procacon asé, ar añárar zedukkún Rohingyar activist boro boro hasti ókkol asé, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar bái Faiyaz Arkani. Añí aijja ekkán message loiyóre házir óiyi de ki buli hoilé, zedukkún Bangladecór muhájir kemor maze báiyain ókkol asó, goto háliya ekkán Bangladecór MP Shah Jahan Chowdhury sábe onorálla ekkán message fataiye Bangladecór songsodor maze. Te fataiye de hondilla buli hoilé, Rohingya inore Myanmar maze ferek diya zouk. Tóile tarare hámaka ferek diya zouk. Tóile ki gorí ferek dibo de yián ítara zane de. Toi étalla hoódde hás gorí Ukiyar MP Shah Jahan Chowdhury sáfolla onora beggúne dua goríba hár woktor maze. Toi zedukkún Rohingyalla buliyóre Ukiya elaka óite, Koksbazar elaka óite, Teknaf elaka óite zedukkún Rohingya maa boin ókkol asó, onorar uore íbaye bicí cúndor bafe nozor raikké. Añí onorare yar age hoilam ze honó ekkán mosala Rohingyar hál goitté sódde óite gele, añára Rohingyar bútore zun lidar báiyain ókkol asó, hás gorí onora zodi kucíc goillé MP Shah Jahan Chowdhury sáf loiyóre onora dehá gorí faribá de yián eddur ekkán mouka dahá zar. Te yar baade onorar ekkán hotá hoitó saidde, añárar ziín niki Rohingyar lidar ókkol asó, onora fottí zaga zaga boithók goríyore onora bout kissú hotá hoódde fúnir. Alhamdulillah, onora Allaye aró toufik dók hoibálla buliyore. Rohingyattu foila cúrur maze elóm nai de, elóm hom de yíanolla buliyore añára honó ekkán rasta mumikká zai no farir de. Honó ekkán zagat zaite elóm lage. Tóile nizottú zodi ore elóm no tákile, tóile mumikká zaibálla kucíc goillé zai no fare. Kiyólla zai no fare de? Tuñí zeddúr kucíc goríba goró, tuñí zodi lekí fori no zano de óite gele, tuñí mumikká zaibálla honó uggúa elómdar maincór loi dola óibolla, mani tuáñttú yián himmot no tákibo, cáhos no tákibo. No tákibo de kiyólla, añáttu elóm nai. Añí keéngorí mumikká zaiyum? Tóile eçé uggúa hotá asé. Alhamdulillah, ehón Bangladecór muhájirin kemor maze bibinno dóronor fuain ókkole elómdar uiththé, bout kiyó fuain, mani content creator gorédde fuain, inottú zodi elóm no tákile honó content creator banai no fare. Tará Ingilic zane hísabe banai no fare. Tóile añára Ingilic zani buliyore añára honó seder beder hamor maze añára no lamiyum. Tóile añárattún Rohingyar maa boinore kibáfe añárar izzotore dóngco goijjíl de yían saiyore, tóile añárattú mumikká zaa foribó. Tóile étalla hoóidde, hás goríyore zedukkún maa boin ókkol asó, elómdar, tóile Ukiyar MP Shah Jahan Chowdhury sáb loiyóre onora dehá goitté sailé incállah kucíc goillé faribá. Onora zodi buzaiya za hoódde óite gele añárálla hotá hoibó na hoilé incállah hoibó de yían filmiya dehá zar. Tóile íba óilde gorifor bondú, íba gorifolla buli mori zagói de éilla hodin bondú, ar zetará zulum háiyore muhájir kemor maze aiccó, tóile onorár hotá fúnibo de yían 100% filmiya dehá zar. Étalla hoódde, onora yían kucíc goillé incállah zuhazuk gorí faribá. Tóile ela añárar maa boinain ziín niki Bangladecór muhájir kemottu Malaysia Ar Indonesia zaibolla buli onora kucíc gorór. Ar yiántu duwá bái, ar duwá maiyafuare video call or maze fusár goródde, interview lodde, tuáñra hoçé zodde. Óde añára biya goittó zair de Malaysiar maze. Tóile eçé ki zamai no fadde né? Óile yían ó no, zamai no fadde yían ó no. Bangladecor muhájir kemor maze zai zulum soler. Zai zulum soler de hondilla buli hoile uggwá maiyafua biya goitte, íbattú bekkessú no tákileyó 1 lak tiañ, 1.5 lak tiañ, endilla zoutuk ókkol diyóre fua íbare biya gora fore. Kiyólla bazi ókkol, en goró tuáñra? Tuáñra Arkanottún aibácce maze fuñço fuñço accíla de manúic, tuáñra endilla kiyá gorór? Añárar nobir torika mozin loiyóre tuáñra biya cádi gorí no faro né? Tuáñra eddúr lamba thaim dór dóito gele e maiyafuainóttu bidecót zaiyóre kiyólla biya gora foittó? Tóile Ruáingar mosala Ruáingattú no hál gora foribó? Tóile maiyafua íba bidecót zaiyóre biya goríbo, kiyóre biya gore, kiyóre no gore? Tóile yían mosala aró lamba ói zargói de no. Tóile maiyafuain zaibaccá maze, Malaysia zaibaccá maze, buçor maze mori zargói. Dalal ókkole zai zulum gorer. Tóile tuáñra iín no dehó néki? Tó tuáñra ki bazi ókkol musolman no néki? Aññí de kemor bútore asé de, eçé de, hás gorí eçé de, insáf de asé de yián no dekíra. Tóile maiyafuain buçot gorí zaibaccá maze óite fare, ítara dalalor cíkar óibo, ze loi zaiyóre biya goríbo, tar biya kiyá gora forer, biya tó ite eçé gorí felar, ite dalale gorí felar biya, tar maiyafua íba loi zaiyóre laf ki óiye tuáñrattú? Tó yiántun hoek din age ekkán post dekílam, Indonesiar hañsá hañsá zaiyóre ekkán bot óiye goi, Rohingyar bot. Eçé ítara hotodin hoiló, hotágan fora giyé goi. Bout din fán tará buçor uore accíl, háiloi no fariyóre. Háiloi no fari uggwá maiyafuaye faní faní bát bát hoili hoiyóre buçor uore mori giyé goi. Toi dalal ókkol dai giyé goi. Toi ítara no Indonesia uçí fare, no Malaysia uçí fare, no Thailand uçí fare. E buttán eçé doriyar maze maze bácer. Te no, toi añárar Rohingyar halot ókkol endilla. Tóile yar baade zedukkún maiyafuain, morotfuain Malaysiar maze zaiyóre uiththó, Malaysiar maze zaiyóre foóñiccó goi, tuáñrare entún Malaysiar kastom ókkole tuáñrare dóri felaiyé. Ekkán óilde Johor Baru, ar ekkán óilde Alaksa, entú tuwai tuwaiyóre manúic dóijje. Tóile eçé bicí bák eçé pasport sára faiyé. Te pasport tuáñra buçor bani gele ki pasport faiba né? Tuáñra to OBOD hísabe, ki hísabe, ze honó ekkán decót tuáñra zaiba, pasport sára gele íba bekanuni. Óite fare tuáñra ziyólot aibó, hodin raké honó biccác nai. Tó tuáñra Bangladecór muhájir kemottu héngori zaiyóre, tuáñra laf fán ki, ziyólot táka buli ar zoór kiyólla? Ar tuáñra zodi ziyólot tákiyóre, eçé zodi óre zindigi gorá fore de óite gele ziyólor bútore ebbáiyor ebbáiyor lon no for, ar ziyól hána hodin jahannamor oddó, onora zano yían. Onora to buzí faror, añárattú aró bec buzor, tar baujud tuáñra kiyólla zor. Ar uggwá dalale uggwá fuare baijjar de, endilla baijja baijjar, thiañlla buli óre thiañ di no fare de. Tóile ar uggwá maincé yíanoré bídiyo banaiyóre ki hoiyé, hóde ARSA alekinor fuainde baijjar de sóiya hódiya. Ó Rohingya maa boináin ókkol, tuáñra meérbani gorí óre húciyar ó. Tuáñra Malaysia, Indonesia zaibálla kucíc no goijjó. Tuáñra hás gorí óre buçot oddók mori zaiba goi, doriyat oddók mori zaiba goi. Ar kessú dalal ókkole tuáñrare rep gorí óre hótom goríbo. Tuáñrare añára hámica hoót así. Tuáñrattú buzónot no aiyér. Toi étalla hoómodde, ó Rohingyar maa boináin ókkol, tuáñrar bútore aijjó de, aijjó tuáñrar bútore insáf dahá no zar. Dalale baijjar de fua uggwáre hoódde ki ARSA alekinor fuainde baijjar. ARSA alekinor fuain tuáñrattú eilla kiyólla ducmon ói giyé goi? ARSA alekinor fuainde tuáñrare goijjé ki? Tuáñrattú eilla ducmoni kiyólla ARSAr fuaindor ói giyé goi? Tuáñrattú aññí hotá to yían to buzíte no farir. Toi étolla hoómot de añára Rohingyar maa boin ókkol, ze honó uggúa maincé honó uggúa maincóre loizaiyóre marer, ar honó ekkán zagar maze attack óiye, ARSAr fuaindóre baza der. Tuáñra nizor dec faiba de yián ki acá borosa asé né? Hóde ar ki content creator banadde ítara hóde ki ARSAr fuainde hóde maramari goré, dáizar goi. Ó bazi ól, iínottú ekkána gorí ruki zogói na Allar waste. Tuáñra zeddúr maa boin Malaysia, Indonesia zoór goi de asé, zedin niki Arkanor maze loizaiyóre, zedin niki muhajirin kemor maze Arkanor maze loizaibó de manúic asé, tuáñrare kiyóre no raibó, honó decór maze no raibó. Honó decór maze no raibó. Zedin niki Arkan cánti ó, honíkkare honó decór maze táite no dibó. Éilla bibinno dóronor, onorá bidecót asé, beggúnore foóñsai dibó. Zar decór maze taré foóñsai dibó. Tóile yián tó ar uggúa moloi sáb, yián tó ekkán Facebookor maze ekkán post dekílam. Íbaye hoitó sárde, hóde Rohingyattu jihad foros óiye né? Uggúa maincé sual gorér, íbaye hóde Rohingyattu jihad foros no. Ói añára hoidde Rohingyattu jihad ói foros no. Rohingya óilde zulum hát tákon. Rohingya 70 bosór fán zulum háiye, zulum hár maze zaiyóre ekkore duniyaittú zoon goi. Tóile moloi sáb, añí onoré ekkán sual gorídde. Rohingyalla jihad hoótte foros óibo de? Ki kiyamot aile jihad foros óibo de? Ar náki fottí gór gór Mogor fua ókkol feçot óile, fottí gór gór Mogor fuain zodi feçot ó, tóile éilla ma jihad foros óibo? Onoré yián añár sual. One hoitó sódde ki, Rohingyattu aijjó jihad foros no. Hé, buzílam. Bekkúne hoór Rohingyattu jihad foros no de yián. Tuñí yó hoór, añí yó hoóir, ar zone yó hoór hotá yián. Tóile Rohingyattu jihad foros óibo de yián hoótte? Fottí gór gór Mogor fua feçot óile né? Bangladecór muhajirin kemor maze Mogor fua feçot loi aiccé de one deikkó de no né? Náki endilla fottí gór gór fua foredde? Añí onor hañsé muhátab. One baár decór maze asó, AC rumor maze asó, AC rumot boiyóre WhatsAppor gurupor maze kúb standard bábe uggúa dolil diyóre hotá hoódde yá. One hái faror, mani háiballa baza nai, onottún gari gura asé, ar onottún mani gór duar zuraiyó baár decór maze, tóile tuáñlla jihad foros no. Kiyólla? Jihad zodi foros ói, dec zodi azad óile, tuáñttu zaga foribo de, tuáñr decór maze zaga foribo hámaka. Etolla tuáñlla jihad yián foros no. Hé. Añí hoóidde yián, onorálla jihad foros no. Zedukkún baár decór maze asé, ítarálla jihad foros no. Ze muhajirin kemor maze asé, zine zai zulum háiye Mogor fuain feçot loiye, rep gorí fuain feçot diye, tóile ítarálla jihad foros óiye de. Tuáñlla honó kessú jihad nai. Tuñí cúndor gorí óre rumor bútore boi boi WhatsAppor kuna sibi sibi, mani Kuran hádis sóiyi dolil do. Ar tuñí arekkán ki hoiyó? Hóde zulum bordac gorí no faille hijrot goró, oinno decót zogói. Oinno dec honnánot zaibo? Eçé tuáñr bafor dec asé? Náki tuáñr bafe dec ekkán azad gorí óre raikké maincólla, Rohingyalla? Dec iánot zaito goi né? Tuáñr dec ián honnán dahái do na. Tuñí lamba lamba leccar dodde, jihad foros no de yián añára yó hoi fari. Estedad no tákile jihad gorí no fare. Ói añára yó hoi fari yián, estedad no tákile jihad mani gorí no fare de yián. Ó tuñí ek hotá zaite goi hoiyé duwa, tuáñra dó goi yián hoiyé duwa, to dáiyore hon decót zaibo manúic ín? To yá kessú Malaysia zar goi, kessú Indonesia zar, ere dalale rep gorer, buçor maze dhufi mori zar goi, to endilla zaito goi né? Ó moloi sáb, añí tuáñr uore muhátab. Hás gorí añí tuáñr uore muhátab moloi sáb. Tuáñre to añí to mani video maze to cúndor gorí no dekílam, buza buza gorí uiththó. Tuáñre zodi dekítam bóli óre, sini faittám tuñí hon decót asó de yián. Añárattú eddur uggúa pek ligile asé, manúic sini fare de yián uore. Te etolla hoómodde añár adoror Rohingya báin ókkol, endilla endilla hodún alem ókkol asé. Bekkún no. Eilla bada maiccá hodún alem asé ya. Eilla hodún bada maiccá alem ókkol asé. Ine aijjó hoódde ki jihad foroz no. Itattú kiyólla jihad foroz óibo? Ite rumor bútore góliyóre, AC rumot boi boiyóre, cúndor gorí gal marer, ítalla honó jihad foroz nái. Jihad zodi goríyóre zodi dec azad óile itattú zaga foribo de. Ítalla honó jihad foroz nái. Ó moulovi sáb, tuñí ki suadan háiyore, suadanor soil háiyore ki fonná foijjó de fonná no? Aijjó jihad foroz no de tuáñlla buliyore? Jihad foroz óiye ítalla, ziín gorib gonda asé ítalla jihad foroz óiye de. Ziín tuáñgor manúic asé ítalla jihad foroz no. Te añí onoráre hotá buzái di faijjí. Incáallah, Allaye toufik dile endilla endilla moulovi ókkolor kissú hotá ókkol ainnúm, onorá fúni sai faribá. Te añí hotá hoite lamba ói giyé goi, hás gorí gore. Onorá beggúnottú mazorot, hotá zodi golot solot hoiyum de óile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jo, yián to añárar Mister Foyaz sábe kessú hotá hoiyé, onorá fúni faijjó. Te fúniyóre báiye ki hoitó saiyé de, yíanoré onorá thaniyóre buzíle, tuáñrattú ki gorá forer hoódde, iínoré tuáñra muúmikká goríba buli acá gorír. Mojburan kessú hotá hoó foijjé, hotá hoór mazé lamba ói zagói báiyain. Zedún fúnoiya, buzíya, zedún asó beggúnoré, onorá añár torfóttu beca beci cúkuriya gorír. Yián to añárar Mister Foyaz báiye kessú hotá hoiyé de, iínoré fúniyóre onoráttu zattú zeddúr gorá fore heddúr onorá goríba buli acá gorír. Ar uggúa Rohingya zatittú authority hókolla abas dibolla, rasta ziyán bála deker Rohingyalla híyan hoibolla beggúnottú hók asé. Hotá buzí faijjó né? Tóile cúkuriya gorír, like, share, comment goríya, hóbor soóiya, onoráre añár torfóttu beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.